Peralatan mancing. Caci kita sisi deh. Orang pojok kono. Iya, tahu ke. Ini kan, Neng. Salah juga. Cok hasil hari ini. Coba angkat Neng. Yo. Cok. Endi wae cok oleh. Berek lah. Wih, cok mencolot anjing. Colot. Kata penutup kita enggak ta. Dulu. Tadi kami ini apa jalan kami mau udah pencok gak pakai hati artis sampai jancuk. Cok. Iya. Kaku ngono ya Iku lho, arek-arek endi sih? Arek endi ya? Cok jangan lupa mancing di sini. Digocok menurut kok sak menit tok. Ini mau yang jijik lekana tadi. YouTuber kaku yo, dari sing delok. Pulang senja. Wah, cok. Iwake di zoom kurang cedek. Tempat pemancingan. Beneran anak muda. Kurang cedek. Gitu, berada di Sidoarjo Telojo. Pada Ibal kita ono yuk pemancing legendaris.